Hnub no ne kuv mus nrog cov kwv tij noj tshoob rau lub zos Dawm Nqaij, xav xwb yog lub hiam Phú Yên tỉnh Sơn La, mas tom ib niam tij no teev ntsuag mas vim ne yom. Ib niam ntsuag no hu li, ib niam ntsuag hu nrog dab tsi no, ib niam tij ib niam ntxawm? Nrog dab tsi no? Ntsuag kab los ntsuag iab ne. Es no nej mus ib kiv npaum cas los nej yuav los nej muaj hauv tsev lawm? Ib kiv npaum cas? Ntshe yus muaj 200 kiv nyob, 300 kiv nyob. Koj los tom ze me ntsis no, xav ze me ntsis. Ces ua coj siab nqaij tag kis no hauv ua yog zoo siab uas pom nyob ntsuag no zoo peb cov tom teb, tsis zoo tom peb cov tom peb loj tus no. Yog ntxaij me lawm, yog cov uas nim no thawj thawj qhauv cov ntxaij xwb. Ces yog nej teb chaws lawv muaj cov ntsuag no los muaj ntsuag dab tsi ntxiv thiab? Muaj ntau yam tiag, ntsuag liab plaub, ntsuag iab ntsuag yau iab los. Tias zoo siab rau tuaj nrog nej txhua yom, tag kis ntsuag xyoo tag kis no na yom. Li ntawd. No zoo ntxawm, los mam li tsom tsom. Li no na mas lawv teev ntsuag zoo heev na. Kuv yuav muab cov no tso rau saum YouTube na, lwm hnub lawv txawm laus laus los hniav tas los lawv tseem zoo zoo nkauj li qub na. Kom nej cov me nyuam pom ob peb tiam ob peb tiam li. Lwm hnub peb hniav poob tas los peb pom no peb cia xav luag nco txog thaum ub uas sawv daws teev teev ntsuag. No tom no lawv yuav tub ua nqaij na. Tus no yog Hmoob Tsam Tauv, Hmoob tom Txaj Tawb. Tus no yog thiab. Cov ko nej ua nqaij qaub puas yog? Tawv nyuj puas yog? Yog ua coj los rau pluag hmo no noj puas yog? Tsis txhob muab zeem ntau ntau ib ntxiv koj mas tsis muaj ua nyaj laub roj seb dheb li os.